Le tuni a i sim toh leuleu ding ahih leh pen Saizang khua bang hang teek thei lo, bang hang tul thei lo, bang hangin Saizang gam pen Pasian silsawhsa kici hiam cih thulu hi na, i tua i simsuk ma in ah follow hong na meksak nai lote nong na meksak un, kipan suk pah ni. Tua panin nitumna lamah galkah phei-in tui a zon uh leh mu lo ahih manun dai giah ci uh hi. Zing ciangin zong leuleu uh a, vavom khat phawng kha uh hi. Tua vavom lenkhiatna tongtong mun a et uh leh tui na om takpi a, vavom nu tui ci-in phuak pah uh hi. Tua nung ciangin sapha tui kici a, khuadang sapha deihten zantam liangin sapha tui hong tawi hi kici hi. Tua khawlmun mualdung pan mualtawzangah hong teng uh hi. Tua tungken dangah cimpak po ahih manin cimken ci uh a, tua tenna zang pen Cimnuai zang ci-in na phuak uh hi. Cimnuai khua a zon laitakun gammang tulak singgui mangkawm lak ah a pai uh, a gim a tawl gentheih a thuaknate mangngilh thei lo uh ahih manin, phulak ka piang a, zawn in ka kai hi. Khawlkipah kikhawl masa a, tete suangphutna panin Cimnuai khua ah ka tung uh hi, cih kam kivaikhakna in kinei hi kici hi. Cimnuai a a kiten hun sung pen AD 1450, 1600 pawl in ki-ummawh hi. A kipat cilin mihing 40 pha uh a, Cimnuai khua a tun uh ciangin mihing 35 in khua sat uh hi. Cimnuai khua a sat a, mun le gam kiphuak tuni dongin kimangsuak hi. Tuinak leilulam huanpi, huanpi le Cimnuai kikal khualai, Cimnuai tui kicing lo a, khualai khungah tui cim a, tua mun tuicin tunga mual pen Teimual, Galvil mual, Cimnuai le Khanmual kikal Khammual sawmgiahna, nitumna lam pen khuataw, tuitaw leitaw lam pen Khanmual misi guina. Ei Zomite pianna Cimnuai pen inn 700 val bang pha a, singtuk lo khawh nang haksa lua in mualbom ken khawng lo kikho liang ahih manin mun tuamtuam ah khua hong sat uh hi. Pu Hang Zil, Pu Hang Hil makai in Tungnung Lianzaw, Taithual, Taitual, Tungdim le Nengzawte tawh Balzang khua hong sat uh hi. Mualdawn Zogam lak ahih manin Zote kici a, tuni dongin kilo suak hi. Thawmte Pu Mang Sum makai in Tuangdo, Sektak, Tangpua, Gualzong le Galhangte in na zui uh a, Saizang khua na sat in Saizangte kici hi. Tawmgimte Kawltuizang ah na tengin Naulakte Dimlo khua ah teng uh hi. Sektak makai in Saizang khuataw Sihtui, Sihkhukzang ah teng uh a, Sihzang kici hi. Tua Sihzangte in Thuamtak ah khua sat in Sihzang khua mah ci uh a, Sihzang mi mah kici suak hi. Tuhun ciangin Sihzang ci lo a, Sihcang kici uh hi. Hih bangin Saizang gam pen gamtul gamteek mahmah ahi hang, guahtui hong hoih luan peuh leh anteh theipuam hoih mahmah, khang mahmah, lim mahmah sese hi. Tua ahih manin Saizang gam pen Pasian tol silngo hong sawhsak ahih manin tul thei lo, teek thei lo cih nopna ahi hi. Tua ahih leh Pasian tol sawhsa Saizang gam, Saizang mite koici leng khangto ding, nuamsa ding cih ngaihsut ding kisam mahmah hi. Saizang khua ukpipa Thawng Za Khup pen Kawlgam bup suahtakna, gambup kilemna Panglong satthoh letmuat a thuh khamtung mi thumte lakah khat ahi hi. Tua banah a naupa Pa Thawng Cin Thang pen ki-ukna ohchohzi lamah menzi a sem masa pen hi a, tua zomah menzi Pa Tual Khua Mang, tua zomah menzi Pa Gin Khan Lang, tua zomah mangpi Pa Suang Khan Thang, tua zomah vuandawk Pa Tual Kap Thang, tua tengin pension piak dong semsuakin a zomto ding tu tadihin kiom lo hi.